Vickers. Tu fewn y Bradley Gibbings. Hanner cyfle fan hyn o tackle ar Caerfyrddin Allen. Oedd Allen i mewn, dim ond un cyffyrddiad arall oedd angen. Sgiliau hyfryd gan Vickers, croesiad da, peniad rhwydd. A Caerfyrddin Allen sy'n rhoi Caerfyrddin ar y blaen. Neb yn ei farcio fe. A Caerfyrddin Allen yn penio'n hyderus heibio i Jack Lewis. Mae'r gôl wedi dod. Ashford rownd y gornel. A'r bas ymlaen at Sean Williams. Williams at Ashford. Cyfle fan hyn. Ashford! Arbediad ragorol gan Lee Idzi. Cyfle gorau'r gêm i Evans and Williams. Y chwaraewr reolwr, Richard Lewis, dros y gic rydd, ar ei drod chwith, o gwmpas y wal y taro'r bar! Mor anlwcus, Richard Lewis. A dyna chi bas gan Gibbins. Cyfle fan hyn, Ergyd Ishel! Mason Jones-Thomas yn mynd am y postyn pella. A Liam Thomas yn ymestyn i gam, ond yn methu cael y cyffyrddiad ola. Dyson wedi gweld y rhediad gan Liam Thomas mewn at Gibbins. Dyma Harry Howells! A Harry Howells yr eilydd o'r diwedd yn sicrhau lle Caerfyrddin yn 1-15 ola Cwpan Cymru. Yn ei ymddangosiad cynta i'r tîm cynta. Dyma fydd digwyddiad ola'r prynhawn dwi'n tybio. Cyfle i Vickers ychwanegu'r drydedd. Dyna chi arbediad. Vickers yn crymanu'r bêl o amgylch y wal, ond am arbediad gan Jack Lewis